Хәерле көн барыһыныла. Һеҙҙе Тамыр телеканалының журналистлары Гөлгөнә һәм Салават сәләмләй. Әле башҡалабыҙ башҡорт теленә һәм башҡорт әҙәбиәтенә сумды. Сөнки Өфөлә ошо фәндәрҙең белгестәре беренсе Бөтә Рәсәй съездына йыйылды. Программа бик бай һәм мауыҡтырғыс, барыһын да өлгөрө кәрәк. Улай булғас, һин уңға, ә мин һулға. Башҡорт теле белгестәре бында шул тиклем күп. Яңлыш урыс сүҙҙәрен ысҡындырып ебәрмәйем. Ҡайҙан улар килгән, үҙҙәренән һорайыҡ. Стәлтамаҡтан. Өфө районы Алексеевка урта мәктәбенә килдек. Мин Силәбе өлкә Сосновка районы Сирийский урта мәктәбенең директоры. Biz Санкт-Петербург өлкәнән килдек. Унда без яңы саҡлана башҡорт дәрестәрен астыҡ. Республикабыҙ тарихында тәүге тапҡыр ойошторолған мәртәбәле сараға Башҡортостан төбәктәренән башҡорт теле уҡытылған күрше республика һәм өлкәләрҙән 500-дән ашыу делегат йыйылды. Уҡытыусы булыуы еңелме? Уҡытыусы булыу әлбиттә бик еңел түгелдер инде. Был бит инде ҙур яуаплылык. Бигерәк тә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһына был яуаплылык икеләтә төшә. Мин бәләкәйҙән башҡорт телен яраттым. Теләгем зур булды башҡорт телен өйрәнергә, белергә. Башҡорт телендә бөтә әҙәби китаптарҙы тырышып уҡый торғайным, хатта яттан белеп ала торғайным. Төрлө уҡытыусы булырға тура килә. Ҡайһы саҡта икеләрҙе лә сәпәп ебәрәбеҙ. Әгәр дә кеше үҙенә бирелгән уҡыусы, үҙенә бирелгән эште эшләмәй икән, ул нимәне аңлата? Балалар яуапһыҙлыҡҡа өйрәнә. Шуның өсөн төрлө баһалар да булырға тейеш. Бишлеләр дә, икеләр дә, өсөлөләрҙе бик ҡуйырға яратмайым. Һәм бишле менән ике араһында гел йөрөйөм. Башҡорт теле уҡытыусыһы булырға мин бала саҡтан хыялландым. Башҡорт теленә ата-әсәйем ҙур һөйөү уятты. Һәм шуға күрә 2014 йылда Башҡорт дәүләт педагогия университетының башҡорт филология факультетын тамамлап, Өфө ҡалаһында мәктәптәрҙә эш башланым. Съезда ҡатнашыусылар 4 маршрут буйынса юл алды һәм уларҙы килгән урындарында ошолай йылы, ихлас итеп ҡаршы алдылар. Һеҙ бөгөн ниндәй дәрестәрҙә булдығыҙ һәм үҙегеҙгә ниндәй асыштар эшләнегеҙ? Без бүгін бик күп мастер-класстар ҡараныҡ. Миңә бик оҡшағаны электрон ресурстар ҡулланыу булды. Һеҙ ни өсөн был һөнәрҙе һайларға булдығыҙ? Мин Салауат бәләкәй ваҡытта ҡурсаҡ уйнаманым. Уҡытыусы уйнарға ярата торғайным. Бәләкәй һеңлемде ултыртып ҡуям да, әрләп, туҡмап дигәндәй, уны уҡырға ярата торғайным. Бәләкәйҙән уҡытыусы булырға хыялландым инде. Хыялым тормошҡа ашты. Балаларға ниндәй билдәләр ҡуяһығыҙ? Беҙ, башҡорт теле уҡытыусылары, үҙебеҙҙең башҡорт балаларына ике ҡуйырға тырышмайбыҙ. Телде яратһындар, беҙҙең предметтан биҙмәһендәр, матур итеп өйрәнһендәр. Ошондай матур башҡорт балаларына нисек 3 менән 2 ҡуяһың инде? 4 тә 5 инде. Беҙ был башҡорт теле дәрестәрен
төрле предметтар менән бәйләнештә өйрәнәбез. Бул тарих, ул география, ул биология булганмы, ул музыка һәм башкорт телендә алган белемнәрен инде улар башка предметтарда ла куллана алалар. Съезд программаһында ижади очрашулар, кала буйлап сәяхәт һәм әлбиттә төрле осталык дәресләре каралган. Рәми Гарипов исемендәге беренче башкорт гимназияһында флешмоб менән каршы алһалар, Мөхәммәд Исҡужин исемендәге 136-нчы лицейда съезд катнашучыларын Вячеслав Чернеев менән очрашыу көттө. Варшава университетының докторанты, учу башкирский язык тапшыруының алып барыусыһы башкорт теленең әһәмияте һәм киләсәге хакында һүҙ йөрөттө. Сәкинә булмаһын, башкорт теле тик Башкортостанда гына кәрәк, уны авылларда гына кәрәк дигән фикер яңылыш, сөнки башкорт теле ысынлап дөнья кибәренә күтәрерлек, күрһәтерлек бер тел. Съезд программаһы бай һәм икмәткеле. Һәр майҙансыҡта эш ҡайнай. Тик Салауат уҡытыусыларҙы төртмә һорауҙары менән шаярта. Башҡорт теленән берәй ҡағиҙә беләһегеҙме? Башҡорт теленән ҡағиҙәләрҙе беләм. Мәҫәлән, күп инде. Һүҙҙең тамырында ҡалын һуҙынҡы булһа, ялғауында ла ҡалын һуҙынҡы. Лар, ләр, күпселек ҡағиҙәләре, шул ҡағиҙәләрҙе әйтә алам. уҡыусылар башҡорт телен яратһындар өсөн һеҙ нимәләр эшләйһегеҙ? Башҡорт телен яратһындар өсөн мин уларға күберәк әкиәттәр уҡырға тырышам, йомаҡтар. Шунан һуң ҡыҙыҡлы берәй хәл һөйләргә тырышам инде. Ҡыҙыҡһындырырға тырышабыҙ инде. Башкорт телендә заманса технологияларҙы булдырыусы һәм үҫтереүселәр булғанда, дәрестәр ҙә файҙалы һәм ҡыҙыҡлыраҡ үтәсәк. Башҡорт проекттары төрлө ҡушымталарҙы башҡортса тәржемә итеү һәм ҡалған кешеләргә башҡортса һөйләшергә өйрәнеүгә ярҙам иткән ҡушымталарҙы тәржемә итеүенән шөғөлләнде. Мәҫәлән, ул башҡортса клавиатура, уның предиктивный ввод бар инде, ул үҙе төҙәтә, Т9 кеүек инде. Шунан һуң бар ГОСБ, ул башҡорт телендәге һүҙҙәрҙе турап англис теленә һәм ҡалған телдәргә тәржемә итә ала. Унан башҡа тағы ла башҡортса электрон китапхана, унда әлеге ваҡытта 1700-ҙән ашыу китап һәм журналдар йыйылған, һәм унда һәр бер теләгән кеше үҙе теләгән китаптарҙы уҡый ала. Һеҙ башҡорт теленең үҫешенә ниндәй өлөш индерәһегеҙ? Беҙҙең Мифтахиddин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагог университетының Башҡорт филология факультеты уҡытыусылары тарафынан донъяла әлеге көнгә берҙән-бер башҡорт телен өйрәнеү буйынса дистанцион система булдырылған. Ул бер нисә бүлектән тора. Унда бына иң беренсе ингәндәр үҙҙәрен һынап ҡарай ала, тесттар төҙөлгән, онлайн курс һәм башҡортса, русса һүҙлек, интерактив картаһы ла бар Башҡортостандың һәм галерея бар. Тел ярҙамында беҙ бик ҙур бейеклектәргә күтәрелә алабыҙ. Һәм тарихтың тәрән төпкөлөндә ятҡан байлыҡтарҙы сығарып, донъя кимәлендә маҡтана алабыҙ. Ул ҙур байлыҡ, был ҙур байлыҡ йәшәргә тейеш, үҫергә тейеш, яңыса, заманса талаптарға күтәрелергә тейеш. Ә ул талаптар, минең ҡарашымса, бөгөн цифрлаштырыу аша башҡарылырға тейеш. Сөнки борондан сәсәндәр, ауыҙ тел ижады аша тапшырылып килгән рухи байлыҡтар юғалып ҡалыу хәүефе аҫтында тора әле. Шул байлыҡтар юғалып ҡалмаҫ борон, уларҙы цифрлы платформаға урынлаштырып, хәҙерге заман балаларына һәм киләсәк быуындарға тапшырыу зарур. Аслап әйткәндә әҙерәк ҡурҡам. Хөрмәтле уҡытыусылар, бөгөн минең башҡорт теле өсөн икене ҡуймағыҙ.
Геннадий Фәрит улының сығышына ниндәй баһа куер инегез? Минме? Бишле билдә куернем. Бик тырышабыз башкортча сөйләшергә. Алла боерга аңгаякка үзгәрт дип уйлайм. Әлбәттә, уның башкорт телендә һөйләшергә тырышуы шул тиклем мәртәбә булды. Һәм мин дәртләндерү өчен уга бишле куер идем. Әлбәттә, бик яхшы баһа куер идем, чөнки безгә шул кадәр матур итеп якты өметтер уятканы өчен. Нейсен башкорт телен белергә кәрәкме? Уңышлы булыр өчен белергә кәрәк. Төрки илдәргә сыкканда ла башкорт телендә әгәр дә һөйләшәһегез икән, һеҙҙе башка милләттәр аңлаясаҡ. Башкорт теле яшәргә тейеш, сөнки ул безнең яшәешебезнең өнигеҙе. Башкорт телен саф башкортса киләсәк быуынға тапшырырға тейешбеҙ. Һәм беҙ уларҙы башкорт балаларына һәм урыҫса өйрәнергә теләгән балаларға тапшырырға тейешбеҙ. Съездың ябыу тантанаһында уҡытыусылар өсөн концерт программаһы әҙерләнгәйне. Урал Батыр эпосын яттан һөйләүселәр конкурсының еңеүсеһе, Ҡош йылы балалар проекты ҡатнашыусыһы, Шаяниум уйынының КВН-сылары һәм Тамыр балалар йыр студияһында шөғөлләнеүсе ҡыҙҙар-егеттәр үҙҙәренең сығыштары менән ҡыуандырҙы. Төрлө район, ҡалаларҙан, хатта сит өлкәләрҙән килгән уҡытыусылар беҙҙең тамырыбыҙ менән яҡындан танышты. Беҙ бында сығыш яһайбыҙ, беҙ башҡорт теле тураһында йыр йырлайбыҙ. Һеҙгә башҡорт теле дәрестәре оҡшаймы? Миңә оҡшай, беҙ унда матур шиғырҙар өйрәтәбеҙ. Миңә лә ныҡ оҡшай, беҙ анда нәмәкәй шиғырҙар күсерәбеҙ. Башҡорт уйындар уйнап алабыҙ. Нәмәкәй минең уҡытыусының исеме Светлана Валерьевна. Әммә ул башҡорт, таптана башҡорт. Уҡыу режимына күсеү үҙенсәлектәре, туған телдәрҙе уҡытыу күләмен һаҡлау, лингвистик мәктәптәр ойоштороу, башҡорт телен һанлаштырыу. Бына ошондай мөһим һорауҙар күтәрелде. Әммә съездың бурысы башҡорт телен һәм әҙәбиәтен уҡытыу проблемаларын хәл итеү генә түгел, халыҡты, мәҙәниәтте, илде һаҡлау. Сөнки уҡытыусылар балалар белеме өсөн генә түгел, халыҡ киләсәге өсөн дә яуаплы. Съездың программы шул тиклем бай булды. Эйе, ошо 2 көн эсендә әллә күпме ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр белдек. Һеҙгә лә оҡшағандыр тип уйлайбыҙ. Беренсе Бөтә Рәсәй башҡорт теле уҡытыусылары съезы өсөн махсус Тамыр телеканалы йәш хәбәрселәре Салауат Заманов, Гөлгенә Баһаутдинова.